No niin, tere tulemast Skyworld Community dubleerimise veebinarile. Täna on jälle käes neljapäev ja räägime siis võimalustest Skyworld Communitys. Mina olen Heli Tennosar, olen Skyworld Communitys olnud aastast 2016 ja olen aktiivne partner ja siis ka investor. Ja täna räägingi teile lahti lihtsad sammud, mis siis aitavad edu tuua. Et õnnestumise 7 sammu, et mis need siis on? Et määratleda tuleks enda eesmärgid, teha siis nimekiri enda kontaktidest, õppida aega planeerima, kohtumisi tegema, esitlusi tegema, kohtumistele kutsuma ja kindlasti siis juhendamine ja toetus nagu on ka olulised, mida oma meeskonnale pakkuda. Ja üks komistuskivi, mis võib veel ette tulla, on vastuväited ja sellest ka täna siis räägime. Esimene samm, mida oleks vaja jälgida, on siis laitmatu välimus. Ehk siis kõik inimesed peaksid enne kohtumist proovima ennast viia siis sellisesse olekusse, mis annab kehale või väljanägemisele hea mulje. Ja paneb siis inimesed tundma, et tegu on tõepoolest arvestatava firmaga. Et kindlasti hoolitsege sellest, et oleksite korrektselt riides, et teil oleks keha puhas ja ka hinge õhk värske. Ja loomulikult hoolitsege ka selle eest, et liiga palju ei oleks midagi üle paisutatud, ehk siis vähem on parem, just mis puudutab parfüümide osa. Et ei oleks siis seda momenti, et keegi teie parfüümi pärast jätab tehingu pooleli, et pigem siis vähem. Eesmärgid. Kuidas siis eesmärke määratleda? Meie siin soovitame kasutada smart-süsteemi. Smart-tõlkes tähendab siis tarka nutikat ja selles süsteemis on võimalik siis kõik enasti eesti keelte ümber panna. Et täna ma seda teengi ja alustan siis S-tähest. S tähendab siis selge, konkreetne, et te mõtlete läbi, kui te olete otsuse vastu võtnud, kellega te toimetama koos tahate hakata, kes võiksid teie meeskonna liikmed olla, kuna te alustate, kuidas te alustate ja veel palju selliseid nüantse, mis annab teile selgust selles, et mis moodi alustada. Nüüd järgmine täht, M-täht. Tähendab, et meie eesmärgid võiksid olla mõõdetavad. Meil on olemas partnerluse all, kõikidel kindlasti on kabinetid olemas. Partnerluse all on olemas marketingplaan ja seal on karjääriredel. Ja selle karjääriredeli võib endale siis mõõdetavateks sammudeks aluseks võtta. Et esimene selline arvestatav staatus on liidristaatus ja see eeldab, et te ise olete investeerinud $200, Teie partnerid vähemalt 3 on investeerinud $200, aga kogu investeeringud esimeselt liinilt, ehk siis otse nende inimeste küll, need investeeringud, kes on teie järel, peaksid olema kokku siis $2000, et saada selline esimene staatus, liidristaatus. Et see võikski olla näiteks sellisel mõõdutabelil esimene selline arvestatav samm. Nüüd A-täht. Tähendab atraktiivsust. Kindlasti mõelge ära, miks teie tahaksite jagada Skyworld Community informatsiooni. Loomulikult on see transport, mis mul siit seljatagant teile paistab, fantastiliselt innovaatiline ja ta on ökoloogiliselt puhas. Tema ehitamiseks kulub väga vähe ressursse nii ütleme pärast tarbija poole pealt, kui siis ka ütleme ehitamise poole pealt on see väga mõistlikute hindadega võimalik siis üles ehitada ja et mis ja miks siis teie jaoks on või on need hoopis siis saadavad dividendid hiljem, mis on tulemas siis kasumi näol teile, et mis ja miks on, mis selle Skyworld Community teie jaoks atraktiivseks teeb ja aktuaalseks. Nüüd R-täht tähendab reaalselt saavutatav. Ehk
miks , mis moodi me saaksime panna endale eesmärgid ja miks me võiksime panna endale sellised eesmärgid, mis oleksid reaalsed. Ja just nimelt sellepärast, et meil säiluks motivatsioon, et me ei paneks endale üle jõu käivaid eesmärke ja meil oleks lihtne ja rõõmus liikuda sellel karjääriredelil. Et siin kõige viimane staatus on Sky Expert, enne seda on Top Expert, et need on sellised kõrged staatused, kuhu siis inimesed püüavad pürgida, aga selleks on vaja väga palju tööd teha ja kindlasti ei jõua sinna ühe kuuga. Nii et sammud võiksid olla ikkagi mõistlikus ajalises järjestuses. Ja ajast juba rääkisime korraks, tuleb sisse ka siis täpsustatud ajakava, ehk me võiksime panna ajalisse järjestusse, nagu ma ütlesin, kõik oma eesmärgid ja kirjutada nad endale ülesse ka. Ja selleks on meil muuses väga mõnusad mapid loodud, ma kohe neid näitan ka lähemalt, kuhu saab siis erinevaid märkmeid teha ja asju kirja panna. Nüüd, kuidas siis aega planeerida? Aja planeerimise jaoks on lühiajalised tegevused, igapäevased tegevused ja siis pikaajalised tegevused, ehk siis võime ka öelda, et kõik need on eesmärgid. Igapäevaste tegevuste nimekiri võiks olla siis nädala plaanina endale pandud kirja ja võiks olla plaan 9 kuuks, 3 kuuks, 1,5 aastaks, aastaks ja siis hästi kauged eesmärgid lausa 5 aastaks või isegi 10 aastaks võib panna endale eesmärgid ära. Nüüd igapäevaste tegevuste nimekiri on lihtne panna kirja, kui te kasutate kalendermärkmike. Aga kui te panete pikemaid eesmärke kirja, siis meil on välja töötatud map, mis on Skyvolt Community poolt välja töötatud. See on selline mõnus map ja seal sees on sellised lihtsad sammud, mis toovad edu, sellised brosüürid. Ja siin on võimalik siis, nii nagu siin ekraani peal on, ise enda jaoks ära kirjutada kõik need eesmärgid, mis võiksid olla siis määratletud kuuks ajaks, 3 kuuks ja esimeseks koostööaastaks. Et mida te ootate, mida te soovite, et saaksid need eesmärgid paperi peale kirja. Siis järgmine samm on teha endale nädalane ajagraafik. Võib kasutada kalendermärkmiku, juba korra mainisin. Võib siis kasutada siin samas mapi sees olevat sellist mõnusat tabelit. Et see tabel on hästi käepärane kasutada, kõik on otse silma all ja väga lihtne on teda jälgida. Et tegevuste nimekirja saate ise endale meelepäraselt sinna alla valida. No näiteks number 1 alla panete kohtumisele kutsumine. Ja esmaspäeva peale, näiteks kella 10 peale panete inimese nime, ütleme Tiina, ja kella 1 või number 1 panete sinna järele ja te teate, et kell 10 kutsute te Tiinat, helistate talle ja kutsute teda kohtumisele. Et kas siis veebikohtumisele või otsekohtumisele, see võib ka siis ära märgitud eraldi olla. Ja minu soovitus on, et te võiksite teha neid nädala plaane reedeti, siis on nädal selja taga, saate eelmise nädala kokku võtta ja kõik need plaanid ilusasti enda jaoks läbi mõelda, et mida järgmise nädalasse vaja on. Ja siis saab esmaspäeval täie hooga alustada, ei ole vaja hakata juba töönädalat alustama nii-öelda pühapäeval. Et see on ka teadlaste poolt antud statistika, et võiks siis olla see nädala plaan tehtud reedel, et siis on vähem stressi. Aga miks ma seda mappi veel soovitan? Siin on sees väga palju erinevaid soovitusi. Näiteks siin on minu esimene kuu, õppige selgeks võrkturunduse põhialused, tundke toodet, süsteemi, marketingplaani. Et siin on nagu nõuanded ka sees, et mida võiks teha ja kuidas. Ja siin on näiteks telefonikõnede näidised sees, et saab siis telefonikõnesid harjutada siit pealt. Ja teha neid telefonikõnesid siis läbi selle, kuidas siin näidised on antud.
et väga hea brošüür, mida kasutada. Nüüd isiklik võrgustik. See ongi siis meie baasalus, kellega me nagu tööle hakkame. Ehk mida meil vaja siis teha on? Meil on vaja panna kirja kõik meie kontaktid, keda me vähegi teame ja tunneme. Ja põhimõte on siis selline, et meil võiks olla nagu kolmeks osakse jaotatud. Et esimese ringi kontaktid on kõik need, kes meile kohe meelde tulevad, meie lähituttavad, sõbrad, sugulased. Teise ringi kontaktid on kõik need, kelle kirja panemiseks võtame appi siis mobiiltelefoni, e-mailid, Instagramid, Facebookid, ühesõnaga sotsiaalmeedia. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik uued inimesed, kes meie ellu satuvad. Ka nemad kindlasti paneme kirja, võtame nende kontakti, telefoninumbri, e-maili ja lisame siis oma kontaktide nimekirja. Alati tasub küsida kontakti, kunagi ei tea, kas sellest inimesest muidugi tuleb teile partner või mitte või tuleb investor, aga alati on potentsiaal olemas, et selline võimalus võib ju juhtuda, et see inimene tuleb teile partneriks ja temast saab väga äge ja tore partner. Nüüd, kuidas me selle nimekirjaga töötada saame? Me valime sealt nimekirjast välja endale sellised inimesed, kes tunduvad meile toredad, kellele me võiksime seda informatsiooni jagada Skyvelt Community kohta, sest tõepoolest see teema on väga aktuaalne ja väga äge ja ma arvan, et see kõnetab väga paljusid inimesi. Ja kui meil on inimeste nimed välja valitud, siis me kutsume neid osalema veebinaril. Meil on veebinarid 2 korda 6, eesti keeles täiesti, nii dubleerimine kui ka siis tehnoloogia veebinar ja saab siis nendel osaleda. Loomulikult on võimalik teha ka tutvustavat loengut. Hetkel meil veel saalidesse ei ole jõutud, ei ole laivis nii-öelda neid esitlusi toimuma hakanud, nagu varem oli. Aga webinarid on selle eest tõesti regulaarselt 2 korda 6. Kindlasti osalegi ise ka webinaril ja kui webinar on lõppenud, siis teie ülesanne on teha siis ka järeltööd, et kas te siis helistate oma sellisele tuttavale, kelle te sinna kutsusite või on teil võimalik täiesti otsekontaktis suhelda, aga kindlasti küsige inimese käest, kuidas talle webinar meeldis ja küsige ka seda, et mis moodi ta sellest aru sai ja kas tal on veel informatsiooni juurde vaja. Et olge valmis siis selleks, et te peate ka infot juurde jagama. Ja nüüd kaasamine süsteemi on siis, kui inimene näitab üles soovi osaleda selles Skyvelt Community firma poolt pakutavas programmis. Ehk hakata siis kas investoriks või siis hakata investorpartneriks. Et mõlemad võimalused on olemas. Teie ülesanne on inimesele rääkida, talle anda kogu informatsioon, mis teda huvitab, näidata ära, kuidas kabinet tavatakse, kindlasti märkida ära see, et kabinetid on meil täiesti tasuta, selle eest keegi teie käest raha ei küsi ja kaasata siis inimene süsteemi, pakkudes talle siis igakülgset toetust. Et võt niimoodi me saame siis selle nimekirjaga töötada. Nüüd vaatame, kuidas kohtumistele kutsuda, et see on olnud vahest selliseks komistuskiviks inimestele, et mis siis võiks järgida, kui me hakkame inimesi kohtumistele kutsuma. Et alustada võiks sellest, et me paneme endale kõne eesmärgi kirja, et mis on see, et miks me helistame, mis on meie kõne eesmärk. Ja siis loome endale sellise väikese stsenaariumi, mille järgi me seda nagu teha saaksime. Mina soovitan panna märksõnadena endale kirja, siis on hea vaadata, millest me rääkida soovime ja kui läheb meeles, siis on jälle ka visakad pilgu peale ja kohe on sul silmad ees, millest sa rääkida soovisid. Ja kui teinekord jutt läheb kuskile mujale, siis on jälle hea lihtne
pilk paberi peale visata ja vaadata, mis seal toimub, et saaks inimestele selle õige info jälle edastatud, mitte ei räägi lihtsalt maast ja ilmast. Nii et see aitab meil keskenduda, see paberi peale märgitud märksõnad. Aga päris enne, kui te hakkate üldse helistama, siis ma soovitan teha endale selline hea meeleolu. Ja kui ma nüüd ütlen, et vahest paha tujuga helistamised võib see energia või see tunne kanduda läbi telefoni teisele osapoolele ja võibki tehing katki jääda, et tekib selline pahur energia sinna ülesse, siis lihtsam on teha endale lõbus tuju, panna mängima mõni lõbus lugu enne või teha paar tantsutiiru mööda tuba või kuulata mõni hea nalja, nalja anekdoot või hea nali ära ja siis hakata helistama, sest et siis on hoopis teine energia ja teil on palju lihtsam anda seda informatsiooni edasi ka. Kui nüüd kirjutate välja terve teksti, sellise suure pika teksti, siis märgistage ära sõnad või teemalõigud, millest te kindlasti rääkida soovite. Nii et pange need sinna siis kirja. Kui te räägite, siis rääkige aeglaselt ja selgelt. Kõne ajal naeratage. Proovige rääkida hästi rahuliku tempoga, sest teie jaoks on see info võib-olla juba arusaadav, aga teie uus potentsiaalne klient või partner kuuleb võib-olla seda esimest korda ja kui te väga vuristate, siis ta ei saa võib-olla mitte midagi aru. Et närvis ka veel olete, siis kohe kindlasti on raske teid jälgida. Nii et rääkige hästi rahulikult. Närveerida loomulikult võite, sest see on kõikide selliste asjade loomulik osa. Ja proovige siis teha nii, et te maha ei loe päris selle paperi pealt, sest kui te robotlikult maha loete, siis see jälle kõlab teisele poole välja ja on kuulda. Nii nagu naeratus on kuulda, nii on siis kuulda ka see, et te maha loete. Ma ei vaidle vastu, kui keegi ütleb, et ta oskab lugeda nii, et keegi aru ei saa. Loomulikult harjutamine teeb meistriks ja võimalik on siis niimoodi ka lugeda, aga seda peab siis väga-väga palju kordi harjutama. Nii et pigem rääkige oma sõnadega, siis ei teki seda võimalustki. Aga võib juhtuda selline võimalus, et öeldakse teile tänane ei soovi, võidakse ka julmemalt vastata. Siin ma soovitan lihtsalt mitte võtta isiklikult. Mina alati mõtlen sellisel puhul, et ma ilmselt helistasin valel ajal. Et segasin inimest mingi tegevuse juures ja see ei olnud õige hetk. Ja ma vahest ikkagi küsin ka, katsun ikka tunnetada, et kuidas see ei tuli. Et kas ta oli väga konkreetne ja väga selline või siis oli selline, et pigem et ära praegu sega. Selline ei. Ja siis ma küsin, et ma võin mõnel teisel ajal helistada. Ja väga tihti ma saan vastuseks, et jah, et helistage homme. Siis ma küsin, et kas on mõni soovitud kellaaeg ka, mis on parim. Siis inimest ütlevad mulle isegi kellaaja. Nii et võib küll küsida ka, et kas saab uuesti helistada. Aga kui tuleb ikkagi see konkreetne hei, siis lõpetage ikkagi kõne viisakalt tänage pühendatud aja eest. Olgugi, et see võis olla 3 sekundit ainult ja soovige toredat päeva. Sest te kunagi ei tea, kas te selle inimesega veel kokku puutute ja kui kokku puutute, siis olete teie endast jätnud väga intelligentse inimese mulje ja olete nii öelda võidu mees mingis mõttes järgmisel kohtumisel või järgmise kõne tegemisel. Harjutamine ja harjutada on vaja, sellepärast et harjutamine annab meile enesekindlust ja tuge ja julgust. Ja sellist võibolla, et ma saan hakkama tunnet ja võtke endale aega harjutamiseks. Ja veel parem, kui teil on aega ja võimalust harjutada koos sõpradega või pereliikmetega. Kutsuge endale sõber appi. Väga võimalik, et sellest sõbrast saab teie väga hea partner ühel päeval. Aga võtke sõber appi ja öelge, et mul on väga vaja harjutada. Sellepärast, et mul on vaja telefoni kõnesid teha ja ma tunnen ennast natuke praegu ebakindlalt ja et ma tahaks sinuga koos harjutada. Ja siis
võib juhtuda ka selliseid toredaid asju, et teie sõber läheb nii hasarti, et hakkab teile selliseid konksuga küsimusi esitama ja tahab teid nii-öelda natuke rööpast välja viia, mis on samamoodi väga hea võimalus see läbi teha, sest et ka selliseid inimesi võib meil kõnede ajal ette sattuda, kes tahavad meid nii-öelda rivist välja lüüa. Aga pidage meeles, halvim, mis võib juhtuda, on see, kui keegi ütleb ei, ja ei ei ole kunagi lõplik ei, vaid ei on alati üks hea kogemus ja eidest tasub teha nii-öelda väike kollektsioon, et kuidas ma siis ütlen, kui need ei tulevad, siis mitte ära heituda, vaid mõelda, et see on üks ei minu kollektsioonis ja järgmisel korral on see juba jaa. Nii et selline mõnus mõte viib alati edasi. Kui aga nüüd juhtub, et ei saa harjutada sõbra või pereliikmega koos, siis täna on väga head võimalused mobiiltelefonide salvestamiste näol saab videot teha ja mulle see isegi väga meeldib, sest et mina harjutasin ka videoga. Mulle meeldis see sellepärast, et ma nägin ära oma liigutused, mida mulle tegelikult ei meeldinud enda peal vaadata ja ma kuulsin ära oma parasiitsõnad, mida ma muidu tavaliselt ei panegi tähele. Et tihti peale inimesed, kui nad on närvis ja ei suuda mingeid asju kohe välja öelda, et tahavad mõelda, siis nad hakkavad eetama ja äätama. Ja mina eetasin ja äätasin päris palju. Nüüd on mul seda oluliselt vähemaks jäänud. Aeg-ajalt ikka tuleb ette. Eks need parasiitsõnad sellepärast parasiitsõnad ongi, et nad aeg-ajalt tagasi tahavad tulla. Aga vahest on jah inimestel sõnu, mida nad korrutavad kogu aeg ja ise nad seda tähele ei panegi. Siis video pealt on see kohe näha. Nii et harjutage kasutades videosid. Kindlasti püüdke olla ka vahepeal kuulaja, et väga tore on muidugi jagada seda informatsiooni edasi sellise ühtse sellise vurinana, aga jätke alati pause vahele, et inimene saaks vahele küsida, kui ta tahab midagi küsida, sest see peaks olema dialoog, mitte ühepoolne müügimehe jutt, sest muidu ta selliseks muutub, kui te teisel inimesel sõna sekka ei lase öelda. Nii et kuulake oma vestluskaaslast ka. Alati infot jagage energilise tooniga, sest kui hääles on entusiasmi sellist kaasakiskuvat rõõmu, siis see on nakkav. Ja see inimene kindlasti soovib teada, mis on siis see asi, mis teid nii väga on erutanud, et te tahate seda tervele maailmale jagada. Nii et kokkuvõtvalt võiks kõne välja näha siis nii. Pöördumine õige inimese poole, teie jaoks õige inimese poole. Küsite, kas on hetk aega rääkida. Kui on natuke võõram inimene, siis kindlasti tutvustate ennast, aga võite ka tutvustada ennast oma tuttavale öelda, kes te olete, eks ju. Kui just ei ole nii suur tuttav, et teil telefoninumber seal kohe teema telefoni mälus on. Aga kui on natuke võõram, siis väike selline kirjeldus, kes oled, millega tegeled, hästi lühidalt, üks 30 sekundit, mitte rohkem. Ja kõne eesmärk, millega seoses helistate. Kindlasti öelge kõne eesmärk, ärge pikalt selle peal peatuge küll, aga peab olema selge, mille pärast te helistasite. Ja püüdke siis alustada dialoogi ja jõuda siis soovitud eesmärgini. Niimoodi küsimuste ja vastustega. Ja kui te nüüd seda kõnet teete, siis püüdke olla täiesti neutraalne ja jätta mulje, et väga okei on ka see, kui inimene ütleb, et ta ei soovi või tal pole aega, et see ei ole midagi sellist, mida te peale surute, vaid see on selline loomulik mõnus pakkumine, see ongi informatsiooni jagamine, et te räägite ise sellest, millest te ise hästi vaimustuses olete ja te lihtsalt ootate, et see inimene, kellele te seda jagate, vaimustub teie vaimustusest. Ehk põhimõtteliselt nii see käibki. Ja vastavalt siis olukorrale on kõne lõpp, et kas te soovite siis saada kokku, et näidata, mis see Skyworld Community on, või te soovite inimese käest saada kontakte, kellega võiks suhelda, või mis on teie kõne eesmärk, nii et
jõudke siis lõpuks selleni välja. Nüüd closingu tehnikad, nagu need kutsutakse, ehk lõpetamise tehnikad, on erinevad sõltuvalt sellest, kas tegu on siis investeeringuga või on siis tegu partneriga. Mõlemal puhul ikkagi võib küsida seda esimest ja teist sellist küsimust, et kuidas teile meie projekt meeldib ja mis tõmbas enim teie tähelepanu, mis teilt köitis, mis teile tundub, et on väga hästi siin projektis. Ja küsige ka seda, et kui ma praegu annaksin selle info põhjal, mida te kuulsite teile ette 10 punkti skaala, siis kas see informatsioon oli super hea ja huvitas teid ja te soovite kindlasti sellest osa saada, siis see on 10 punkti või ei huvitanud üldse, see on 1 punkt ja et kus teie siin sellel skaalal praegu asuda võiksite. See annab teile kerge ülevaate sellest, kui palju inimene on huvitatud ja annab teile ka võib-olla natukene vihje, et selle kohta, et võiks äkki informatsiooni juurde jagada, et inimesel huvi rohkem juurde tekiks. Nüüd kui me puudutame just seda partnerluse poolt, siis Skyvelt Community maksab boonuseid, tehtud töö eest maksab ta siis töötasu boonuste näol ja need kantakse meil kabinetidesse boonuse alla välja ja me saame seda raha kasutada kas ise enda investeeringute eest tasumiseks või pangakontole välja kandmiseks. Nüüd välja uurida kindlasti tuleks, kas partneril on soov saada sissetulekut ja milline see summa võiks olla, see sissetuleku suurus võiks olla kuus. Jääge selliste mõistlike numbrite piiridesse, sellepärast, et esimesel kuul on kindlasti väga palju uut informatsiooni vaja endale selgeks teha ja sisse elamine võtab ka aega. Kui te olete saanud teada, mis see number on, oletame, et teie klient vastas teile, et see võiks olla 1000 eurot kuus, siis küsige, kui palju aega on ta nõus panustama, et sellist summat saada. Igas firmas tuleb teha tööd, ka siin Skyvelt Communities. Me teeme tööd, me jagame informatsiooni inimestele ja me panustame oma aega. Nii et kui palju tuleks aega panustada, ja palju on see inimene nõus aega panustama, see siis tehkegi enda jaoks selgeks. Nüüd, kui inimene ütleb teile, et ta on nõus panustama 5 tundi nädalas, siis küsige tema käest, et aga kui mina tulen teile appi, et kas minuga koos võiksime me suurema nagu tundide arvu panustada Skyvelt Communitysse nädala sees. Siis inimene tavaliselt vastab, et jah, et loomulikult, et kui sina ka oled mul nagu abis ja sina tead infot palju rohkem, et mul on palju lihtsam, et muidugi me võime teha seda, muidugi. Ja viimane küsimus oleks, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas, et kas siis sina ka oled nõus koos minuga panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat, et me saaksime sulle sissetuleku luua, mis on 1000 eurot kuus. Ja inimesed tavaliselt ütlevad, et see on täiesti mõeldav, et 10 tundi nädalas ei ole mingi kontimurdmev tundide arv, ka siis, kui te käite palgatööl, on seda võimalik teha peale tööaega ja üldjuhul tullakse teile partneriks. Loomulikult tuleks uurida, et kuidas me koostööd alustame, et kas me teeme kohe siis selle kabineti ära, näitate, kuidas seda tehakse ja kas me teeme partnerluslepingu ka kohe ära, et võib-olla lähebki siin kiireks info jagamiseks, siis olete juba partnerina kirjas ja saate kiiresti tegutsema hakata. Nii et selline võimalus siis partnerluse poole pealt. Kui me nüüd räägime investorluse poole pealt, siis küsimused võiksid olla suunatud nii, et vastus oleks enamasti jah. Ehk kuna Skyvelt Community pakub investeeringuteks kas täisinvesteeringut ühekordse maksena või siis järelmaksupaketina, kus intress puudub, siis me võimegi küsida meie potentsiaalselt investorilt, et kas me lepime kokku järelmaksus või ta soovib ühekordse investeeringuna selle paketi eest tasuda. Ja tavaliselt inimene siis hakkabki mõtlema, et kumba valikut ta teeb,
pigem ei mõtle sellele, et ta näiteks üldse ei võta. Ja kindlasti pakkuge teie alustanud investorile partnerlust ja rääkige see partnerluse pool ka läbi ning pakkuge välja, et kas me teeme enne teile valime paketi välja või teeme siis partnerlusleppe ära. Et väga mõistlik on teha ära kohe partnerlusleping ja siis valida välja pakett või siis ka vastupidi, et mõlemad variandid on tegelikult täiesti head. Nüüd vastuväited, kui keegi ütleb, et see on minu jaoks liiga kallis või mul pole nagu selle jaoks raha, siis kindlasti näidake ära võimalus, et meil on võimalik siin partnerluse all saada boonuseid ja need boonused kantakse siis meile kabinettidesse ja kabinettides on siis meil võimalik neid boonuseid kasutada enda investeeringute eest tasumiseks. Ja siin tõepoolest paketid ka tuleks ära näidata, et kõige odavamad paketid algavad meil $50 pihta ja see ei ole liiga kallis tööl käiva inimese jaoks ja isegi ka pensionäri jaoks. Et meil on väga palju pensionäre, kes on teinud investeeringud. Aga kindlasti on võimalus jagada see informatsiooni, saada tasustatud Skyvolt Community poolt ja nendest boonustest teha siis enda investeeringuid. Samasuguse loo räägin ma ära siis, kui keegi ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, et investeerimine on rikastele, siis jälle on võimalus tulla partneriks ilma ise mingeid sissemakseid tegemata, sest kabineti avamine on tasuta, partnerlusleppe tegemine on tasuta, keegi teie käest midagi sissemakset kuskil ei küsi ja te saate hakata tegema tööd ja kui tulevad investeeringud, siis 15% esimeselt liinilt maksab Skyvolt Community inimestele tagasi, kes seda tööd on teinud, infot jaganud ja neid samu boonuseid saab siis inimene kasutada enda paketi eest tasumiseks. Need võimalused on kõikidel olemas, kui te ainult soovite. Nüüd kui inimene soovib arutada abikaasaga, kolleegiga, sõbraga, loomulikult antke see võimalus teda arutada. Mina soovitangi vahest, et võtke kohe abikaasa kaasa, et me siis jääb meil see topelt kokku saamine ära, eks ju. Saab korraga mõlemale rääkida. Aga kui nüüd on nii, et on ühe kaupa, siis kindlasti leppige järgmine kohtumine kokku ja see kokkusaamine, et oleks võimalik ka abikaasale ära rääkida, mida kasu kõike ja mida head Skyvolt Community pakub. Ja viimane vastuväide, see on püramiidskeem, on väga levinud vastuväide, aga samas hästi kergesti ümber lükatav. Mina tavaliselt küsingi, et mida püramiidskeem teie jaoks nagu tähendab. Ja väga palju korral ei oska inimesed mulle vastata, et mis see on, nad on lihtsalt kuulnud, et nii öeldakse ja siis nad ise ka ütlevad. Aga on tulnud siis ka õigeid vastuseid, et püramiidskeemi puhul pannakse ainult raha sisse ja võetakse raha välja ja ongi kogu lugu ja ühel hetkel see süsteem kukub kokku. Jah, nii see on. Aga Skyvolt Communities on olemas tegus töötavad, täiesti sertifitseeritud transportimudelid, millega ma isegi olen sõitnud ja meil on tulevikus ka kaubavedu ja reisijate vedu ja meil on olemas nii tooted kui teenused, ehk tegu ei ole siis püramiidskeemiga ettevõttega, sest et siin ei ole ainult raha sisse raha välja, vaid tegu on siis firmaga, mis hakkab pakkuma tooteid ja teenuseid tulevikus. Ja praegu on siis välja töötamise aeg, ehk ettevalmistusperiood, et kõik sujuks ja töötaks. Ja siin ma näitangi ära Valgevenes oleva Marina Gorka selle ökotehnopargi, kus meil on töötavad mudelid põhjamakliimade jaoks sertifitseerimisel ja sertifitseeritud. Ja näitan ära ka Dubai lähistel Sharjas,
Araabia Ühendemiraatides oleva innovatsioonikeskuse ja räägin kindlasti ka juurde selle, et araablased on ju targad, et nad ei võta endale ühtegi mitte tulu toovat projekti ja Skyworld Community on vastu võetud, järelikult nad näevad selles tulevikus potentsiaali. Nii et sellised jutud ma siin sellise püramidskeemi pakkumise juures ära räägin. Nüüd esitluste ettevalmistamine, see on selline nagu kaks varianti, kas me teeme lühiesitluse või me teeme pika esitluse. Lühiesitluse jaoks mina kasutan selliseid brosüüre, mis on Skyway poolt välja töötatud hästi lahedad brosüürid. Siin on väga palju informatsiooni, siin on ka need mudelid ilusasti sees näha, et mis meil siin on. Siin on tehnoloogia kohta, siin on muidu informatsiooni, siin on see trossrööbas transporti näidis olemas, milline see on, eks ju. Mida kui hästi siit näha on, mulle tundub, et siit midagi näha on natukene ikka. Et siin selle sees on kõik olemas, millega saab teha sellise lühiesitluse ära, et inimene saaks aimu, mis on mis ja suunatada siis uuesti kuulama webinari. Et neid brosüüre meil on inglise ja vene keeles ja tasub neid siis meie käest küsida, sellepärast, et need on tõepoolest väga head abimehed. Siis võimalik on teha ka pika esitlust PowerPointina, need slaidid on kõik meil olemas kabinetides, saab nad alla laadida, tekstid on juures, mida rääkida ja saab teha endale ise enda siis pika esitluse, mis on 45 minutit umbes. Õppige neid tegema siis soravalt, et esimesed viis võiksite teha koos oma mentoriga, selle inimesega, kes teid kutsus siia ja tehke siis niimoodi, et kaks esimest teeb mentor, teie kuulate, teete märkmeid, siis ühe teete koos pool ja pool, võtate need osad, mida te juba tunnete, et olete tugevad selles. Ja kaks viimast esitlust siis võiks teha siis uus partner iseseisvalt, koos mentoriga küll, mentor kuulab ja annab siis tagasisidet, et mis läks hästi ja mida võiks teil natukene sätida, et saaks väga hästi. Nii et selline soovitus siis esitluste tegemiseks. Kui te jagate kliendile informatsiooni, siis näidake, et investeerimine meie projekti on arukas ja oluline. Rääkige see ökoloogiline pool lahti, rääkige see majanduslik pool lahti, et mõlemale poolele saab see olema soodsam transport nii ehitajale, kes seda vajab, seda trassi, kui siis ka sellele, kes selle trassi peal liikuma ja sõitma hakkab. Kui ehituskulud on madalad, on ka sõidukulud madalamad, nii et see on selline nagu win-win süsteem põhimõtteliselt. Näidake inimesele, et meie kabinetides tuleb meil ennast verifitseerida, et kuna tegu on siis ikkagi aktsiatega ja tõeliselt sellise edaspidi tugeva firmaga, kes tahab ka minna oma aktsiatega börsile, siis me peame ennast tuvastama ja üles laadima siis oma ID-kaardi või passikoopia sinna keskkonda ja ka ühe arve, et näidata, et me oleme reaalselt eksisteeriv inimene, mitte pole välja mõeldis. Küsige kindlasti inimese käest küsimusi, et mis on tema vajadused, et mida ta soovib, et kas see on see, et ta tahab olla osa innovaatilisest projektist, kas see on see, et ta tahab maailma paremaks muuta, et ökoloogilist jalajälge parandada või mõtleb ta nii nagu enamus inimesi, et ta tahab omale tulevikus kindlustunnet ja soovib saada dividende, et mis on inimese eesmärk ja näidake talle siis kõik võimalused ära sellega seonduvalt. Näidake inimesele kindlasti pakette, rääkige, millised paketid on populaarsed, millised on kallimad, millised on kõige odavamad ja tooge need välja, et populaarsed on me siis 1000 ja 2000 dollarit, et seal siis saab päris kenasti osakuid ka selle summa eest. Nüüd selgitage meie arenguetappe. Meil on kokku 15 arenguetappi ja me oleme praegu 14. arenguetappi viimases kolmandikus
ja meil on veel ainult üks etapp peale seda, ehk siis 15. etapp ja see võib minna väga-väga kiiresti. Kindlasti aidake inimesel registreerida oma kabinet ja toonitage talle, et see kabineti avamine on tasuta, aga seal on väga palju plusse, et saab minna lugema uudiseid, mis on ajalises järjestuses, värskemad ees, vanemad tagapool. Seal on väga palju tehnoloogia infot ja üldse on kabinetis väga palju informatsiooni üleval, mida võiks siis lugeda. Ja mida ma veel soovitan endale soetada on selline raamatukene 100 küsimust, 100 vastust, mis on Anatoli Junitski poolt vastatud, inimeste poolt küsimused ja see on eesti keeltega tõlgitud, et mina kasutan seda väga inimestele informatsiooni jagamiseks, kui nad hakkavad tehnilisi küsimusi küsima, siis ma annan neile lugeda selle. Ja loomulikult klausliga, et nad tooksid selle mulle paari ja kolme päeva pärast tagasi. Et see on hea võimalus hoida nagu inimesel ka huvi üleval, mitte nii, et ta võtab teiegast selle raamatu ja paneb kuskile kapiriiuli peale ja loeb võibolla ei tea kuna. Aga kui te ütlete, et ma tahan kolme päeva pärast seda tagasi saada, et see, seda ei ole väga palju eksemplare saada, et siis kindlasti on võimalus, et ta vaatab kiiremini selle läbi ja loeb kiiremini läbi. Nii et erinevad reklaammaterjalid on ka meil olemas ja abiks siis võibolla selle poolest, et näidata firma usaldusväärsust, et firma on panustanud ka reklaammaterjalidesse. Meil on brosüürid, meil on pastakad, bloknoodid ja on võimalus tellida ka siis enda nimelisi visiitkaarte. Nii et kõiki neid variante saab siis kasutada. Ärge siis unustage järel tegevusi peale oma kõnet või peale veebinari. Ja kui lubate midagi inimesele saata, siis kindlasti saatke kas siis e-maili teel või siis materjalidena muidu, et neid brosüüre ja 100 küsimust, 100 vastust ja dubleerimise mappe on võimalik soetada meil Eve ja Raivo Stenmani käest Tallinnas, minu ja Mihkel Liivakandi käest Tartus. Nii et meil on kõik nad olemas, küsige ja me jagame teile. Edu toob kiire järel suhtlus, see on teadlaste poolt antud protsendid ja päev pärast veebinari kuulamist on tõenäosus, et inimene mäletab seda informatsiooni, see tõenäosus on 70% ja 10 päeva pärast on see ainult 7. Ehk minu soovitus on teile, et ärge laske klientidel maha jahtuda, hoidke ikka kätt pulsil ja olge ise ka kogu aeg entusiastlikud ja suhelge inimestega alati peale veebinari kohe, sellepärast, et siis on informatsioon värske ja saate väga ja väga kiiresti tulemusi. Nii et järgmised veebinarid on meil siis järgmine kord samal päeval, 15. detsembril. On tehnoloogia tund aega ennem dubleerimist, ehk kell 6, nii et saate 2 tundi veeta koos meiega. Kell 6 on siis Skyway tehnoloogia ja uued uudised ja kohe kell 7 on dubleerimise koolitus. Nii et tulge jälle osalema ja kindlasti jagage informatsiooni. Skyway Community on tõesti väga võimas firma, me näeme üsna varsti. Ma võin öelda, et projektid on ettevalmistamisel, näeme üsna varsti neid transporte üle maailma ringi vuramas teisel tasandil ja on plaan ka nii, et tuleb Eestisse, nii et ühel päeval näeme ka Eestis sõitmas siis junibusse, nagu neid kutsutakse. Aga mina soovin teile mõnusat toredat reedet, hoidke siis ikkagi info jagamine auses, jagage informatsiooni, olge rõõmsad ja toredat detsembrikuu jätku teile. Kohtumiseni 15. detsembril.